vomereza zakhala chonchi we move forward. Munayesa ndithu mapeza mavoto ochuluka amene anakuvoterani mukuwapatsa uthenga utani? Tiyeni pano the best winner. Yes. Mwina nkofunikira motani kugwira ntchito ndiwo amene apambana inu amene muli amodzi mwa iwo amene sizinayende? Ifeyo remember mara Congress Party maudindo amasinthana wina akavina wina avinepo nde mmene azatha winamu zili kwa iwowo kuti atilole ife kuti athandize mmene angati kuathandizira koma ifeyo tazipereka chifukwa ndifa Congress tiathandiza mnjira ina iliyonse anytime we are available for them. Mwayi ndotani kuti mwina akupatseni nthawi yoti mugwirebe ntchito limodzi? Amwene machini agwira olo mpando ono mpando limene mauza anthu taizonse kuti olo ndiluzo ndisaluze ine ndipambuye pachakwera awine akawina tipitirabe kusangalala ndi stage imodzi imene taluza sikuti zonse zatha yayo kutsogolola ndale mwamona akabwira adachoka amwiwala pano atani waphuka ali pamwamba limene ndale zimayendera ndeti zikhala ndikulolerana komanso kuthandizana kuonetsa kuti democracy yagwira ntchito ine pano ndi 100% very happy with the setup of the system and ukafuna zabwino zonse. Apaso ndi ataita simvalo amene anayima nawo pa chisankho chimenechi koma sizinayende mwina amvalo mungafotokoze motani zokhudza amene zakhalira pa msonkhano umenewu? Ineyo ndimakhulupirira mu democracy chifukwa democracy imamanga mudzi aliyense ndi right kapena ufulu wayimira mpando uliwonse inakhalapo kuyamba 2018 mpaka pano nthawi imeneyo ndagwira ntchito yanga ndagwira mokhulupirika ndagwira bwino ndipo ndili proud kuti ndachokamo with dignity ndizoti msogolo muno tikamang'ana mbuyo tonse ineyo ndi chipani chomwe tizoona period imene alipoyo zinthu zinena bwino palibe choti munthu dandaule ndi mpikisano ukawina mmodzi oluzawe upomereze and continue to assist and help the party. Ineyo ndingati lawyer ndamuza kale nzanga kuti nzanga ase congratulations komanso pena pake kuti pena makono imene amazi kwata sikona ndilipo nditakupasa advice kapena guidance kuti zinthu ziyende bwino ndiye ineyo ndachita njira ndili bwino ndipo I'm very happy kuti zinthu convention ndisankho zonse ndazenda bwino owina oruzefe taruza komatira kali limodzi ndi family imodzi ndithu tikufuna nzamino zonse sikomwambiri yamazukuzukulu vyemvose aphala manthu kaya kuti avasuzika imwanu kaya udandaula cha this is democracy in leadership pera kweni said chali mwene mumo we work together na mama awina she was the best and I appreciate that kuti vakanozika makora nyamwe nyake nani ndisambirenge unozika makora apa mwasambira twamtimbani timba below belt kweni knockout kweni pasi pata when utodeka kuka watu jali pasi but you know this is democracy and talongola we are matured people matured politics whereby we allow people that have been put in place by people although the number is 1,400 yasanka when it represents the whole Malawi so that makes me happy with the Vindu Makora. Taonga amene ndi Ken Zikhale Ng'oma omwe amapikisana nawo pa udindo wa chiro wayamba wa chipani chimene cha Malawi Congress MCP kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumenenso posachedwa pa mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Lazarus Chakwera akhala akufika kuti adzatsekere msonkhano umenewu pamene kukhalenso kusankha adindo osiyanasiyana amene atsala kuti asawasankhe makamaka mchipani chimenechi cha Malawi Congress. Tikhalanso mwina tikumva kwa ena amene tili nawo kuno ku BICC pamene tikamba kuti ndi 2024 pamene ambiri akamba kuti yayi ndi msonkhano wabwino kwambiri pamene tikamba zokhudza msonkhano umenewu ndi wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono amene ndi Owen Chamanika tikulandeni pano pasodi yake. Mwina kupezeka kwanu muno mungafotokoze kuti zikutanthauzanji? No, palibe chomwe munganena kuti chikutanthauza. I'm here to support the president who is also a president of this party and I'm a member of a cabinet that is the government run by this party. So I'm here.
Yes, nanga anthu tukudziwana ngati DPP. Koma Machoka ku DPP. Koma zokuti ndine minister ku boma ilili inu simukudziwa. Ife tikudziwa. Ndiye ngati mukudziwa kundipeza pano akuyendesa boma ili mesa ndi awa inu simukudziwa. Ndere mwalowa. Ayi. Funso imeneyo sindingayankhe pano. Singane kuti ndalowa nanga munamva kuti ndavekedwa pena pake salunda ndili. Chabwino pamene tikudziwani ngati wa DPP. Ena benkumakayika kuti sitingakuone mukubwerera ku DPP komanso sizingathe muchoke mboma ndichoncho ndithu ndekuti pena pake mwalowa. Ayi, of course pana abwera nkhani ya section 65 yomwe inabweretsa achipani a DPP koma sindingayankhe pano chifukwa zimene chani nkhani zina za ndale koma munthawi yoyika kuti ndayankha. Deputy Minister of Local Government, Owen Chomanika, you are here today. Does this mean that you have joined Malawi Congress Party, or they should interpret otherwise? No, it should be interpreted that I joined government a year and 6 months ago. When are you joining MCP? Because it's difficult for you to go back to DPP. Who told you that it's difficult? Do you think DPP can allow you to go back? Of course they expelled me. Systematically, by default, they expelled me. With them moving the section 65 and the rest. But I think that can be for something to be talked later. I'm here to escort the President of the Republic, who is also my president in the executive arm of government, and he's also a president of this political party. What are the chances of the party or the government that you're working for in terms of the 2005 elections? No, I cannot, I better reserve my comment on that, because you are asking me about the chances of the party. But if you are asking about the chances of the president who I save, or the government I'm saving, that would have been something else. We wish you well. Thank you very much, sir. Amene ndithu ndi Owen Chomanika amene ndi wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono, ndi achiwiri kwa Richard Chimundubanda amonso ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha Malawi Congress MCP. Posachedwapa mtsogoleri wa chipani chimene cha MCP amene ndi Dr. Lazarus Chakwera akhale akufika m'malo ano kuti adzatseke msonkhano umene wakulu wa chipani chimene cha MCP. Pamenenso tukamba kuti pali ntchito yosankha adindo otsala amene mukuonera mchithunzimo nduna zaboma komanso ena amene ali ndi maudindo osiyanasiyana ku chipani chimene cha MCP ndi amene akusangalatsa anthu amene asonkhana muno tsiku la lero, tsiku lotsiriza la msonkhano umene waukulu wa chipani chimene cha Malawi Congress MCP. Hey,
ndithu zikukhalira kuno ku BICC kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress, ndipo ndi tsiku lotsiriza la msonkhano umenewu pamene kamba kuti kukhale kusankha adindo amene adatsala amene wandi achiwiri ayiwo amene asankhidwa dzulo. Fati naona dzulo akusankha ndithu akuluakulu mwangati wachiwiri kwa mlembi wamkulu komanso makamaka mlembi wamkulu, wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa dziko, komanso mneneri wa chipani chimene cha Malawi Congress ndi Sungichuma. Ndipo lero akhale akusokerera malo ena ndi ena ngati wachiwiri kwa mneneri, wachiwiri kwa mlembi wamkulu, komanso maudindo angapo amene akhale akusankhidwa tsiku la lero. Ndi nthumwi zonse zimene zakhudzidwa pamene ndi zomwe zikuyenera kuti zikhale mu msonkhano umenewo ndimene mukuonera mchithunzimo pamene posachita pa mtsogoleri wa chipani chimenechi monse mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhale akufika malo ano kuti atseke msonkhano umenewo. Tamvaponso kwa anthu osiyanasiyana, ena amene achita bwino komanso ena amene zikuoneka kuti sizinayende pa chisankho chimenechi chomwe chidayamba ndithu usiku wa lachinayi kufika kuti tione kuti zitha motani. Mwaswera bwanji. Mina kudzuka bwinobwino kuti anthu adzikuonani pakanema a Jairos Bonongwe. Yes. Mukuoneka kuti mukumva shuga mthupi Kwambiri chifukwa chimene timafuna sachitika. Mafuna chani? Ife chimene timafuna ndi kukonza chipani. Masankho amene ayendera pamakhala anthu opikisana ambiri koma wina amakhala mmodzi. Ndiye ife ngati abanja limodzi tizionetsa kuti tikusangalala chifukwa chimene sachitikazo mpaka mukutiona tikusangalala. Anthu amene mafuna apambana kapena ena agwa chifukwa alesa amakhala mbali. Iyayi palibe amene ali ndi mbali koma tinangosankhana anthu kuti wena afuna sapota uyu, wena afuna sapota uyu. Zoona zenizeni onsewa na abanja limodzi tingowalimbikitsa kuti amene ali ndi chikhumbokhumbo mu mtima mwake chofuna kukhala kuti asanjane ndi anzake zimenezo tisumanga chipani moti onse amene apambana komanso amene alephera akugwirana chanza monga amene mukuonera. Wena abwera amene amaonesa ngati ali mbali zina koma akupereka sapoti kwa munthu amene wapambana kusonyeza kuti ife voti imakhala mu mtima koma zimaoneka kuti awa chisangalalo chawo chadutsa malire chofuna woyambanitsa anzawo. Koma chimene tikufuna ife tonse tiyanjane monga amene president wathu amatiuzira kuti anthu ngati Malawi Congress Party sinambe ndife anamba ndotero chiwa Kamuzubanda Gwanda Chakwamba John Tembo komanso bwera president wathu Dr. Lazarus Chakwera. Zimene zikuthandiza kuti tonse tife amodzi kumpoto kumwera ngakhale pa chigawo chapakati monga amene mwaonera. Ndathokoza kwambiri. Ndithu ndimene zilili kuno ku MCP Aulemu Msungama. Amwina kwaukulu timafuna titadziwa kuchokera kwa inu timacheza ndi omwe awasankha ngati mtsogoleri wa achinyamata ku chipani chimenechi cha MCP amene wandi Steve Baba Malondera Kansiyamo. Akunena kuti kofunika kuti achinyamata amchipani alumikizane bwino ndicho kuti ntchito za achinyamata zipite patsogolo. Inu ngati mmodzi mwa achinyamata komanso amene munakhalapo nduna yona za achinyamata mufotokoza motani pa zimene wakamba Amalondera? Zimene akamba Amalondera ndigwirizana nazo 100% chifukwa iwo ndi Joy Director of Youth wafunika kunena kuti kupita kutsogolo abweretsepa anyamata pamodzi. Mwa anyamata athu amene tinawo kuchipani tinawo amene ndi maluso osiyanasiyana, ndiye iwowo ndi mtsogoleri, ndiye kuti akuyenera kudziwa zimene achinyamata akufuna moti ndiyankhula nawo ndicheza nawo kwa ndi mnyamata mmodzi amene amandimvanso bwino kwambiri kunena kuti akhalebe ndi ma regional conference kuwabweretsa anyamata pamodzi kumene kuja kukakambidwa zambiri zimene anthu akuyembekezera kuti achinyamata akhoza kutani. Kwa nthawi zambiri anthu timangowafotokozera ngati muchatipachitira nchalichi ma announcement koma bweni nthawi yoti akhoza kupanga debate ndikuwabva achinyamata atafuna chani ndi chani zimene akudandaula komanso tingayende bwanji kupita kutsogolo. Zimene zithandizira kwambiri ngati chipani komanso ndimatero kunena kuti iwowo ngati mtsogoleri ndiye kuti ayambe ndi iwowo kuwauza anthu masomphenya awo amene ali nawo. Masomphenya ali nawo
ndi anthu zimene akuganiza zigwirizane chifukwa zinthu nena mwadala chifukwa chonena kuti ngakhale zisankho zimene kupita kutsogolo sizamasewera pakufunika ndithu anyamata agwire ntchito komanso population yathu ya dziko lathu la Malawi ochuluka mbiri ndi anyamata amenewo ndewo ngati mtsogoleri akaitenga bwino ndiye kuti game yabwino kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Sikomo kwambiri. Ndithu amenewo ndi Aulemu Msunga mafotokozapo zokhudza amene akuonera nkhani apa ndi mfiro zanga Tempo Kayuni kuti apitirize kucheza ndena kamba kuti tikwenanso tipite panjapo tikaona kuti zili motani muno nyimbo zakomainde komanso anthu adakalowa mchipinda chino. Sikomo kwambiri Dickson ndimenemo kumene zikukhalira ku PICC kumene President Lazarus Chakwera akuyembekezeka kudzakhala nawo pa msonkhano umenewu wosankha adindo mu chipani cha MCP kuyambira mmawa timafotokoza zimene zikuchitika kuno ndiye posachedwapo mpano President Chakwera akhale akufika anafotokozapo za program ndiye tikhalenso tikumva kuchokera kwa Kassim Aubi za programu imene yakhalira. Pang'ono ndi pang'ono zikuoneka kuti chipinda chino chadzaza kwangotsala kutsogolo kuti mwina akuluakulu amene akuyenera kukhala mipando ili kutsogoloyi afike muno. Kassim Aubi unayesera ndi kuyendayenda muno kuzungulira mwina pa nkhani ya programu tikuona zotani kuti tsiku la lero liyende motani? Zona ndithu John Paul nayesa ndithu kuzungulira nkuona kuti akonza motani zikuoneka kuti pakhale kusintha pang'ono potengera ndi zimene anatifotokozera poyamba amene akukonza mwambo umenewu amene akuyendesa convention imeneyi. Kunali communication yonena kuti akhale akuchita chisankho kuti madelegates onsewa aziponya voti mononga mmene timaonera dzulo ndi dzana koma zikuoneka kuti pali kusintha chifukwa amene ili program imene ili apa akuti nthawi ikangokwana 2 o'clock imene anakonzera ndiye kuti mtsogoleri wa dziko lino akhala ndithu ali mu chipinda chino chimene akupangira convention imeneyi kuti makamaka atsekere mwambo wa convention imeneyi ndipo malinga ndi program imene ilili akabwera muno pachitika zinthu zingapo chimodzi mwa icho ndiye kuti Malawi Electoral Commission amene amagwira ntchito yoyendesa chisankho chimenechi m'malo mwa chipani chimenechi akhale akufotokoza mndandanda wa amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana pa convention imeneyi. Timakamba kuti mapozishon ena sanasankhirepo anthu koma kutengera ndi mmene lili program ikuonesa ndithu kuti pali kusintha kumene ndithu ena ndi ena ayikidwa maudindo amene aja ndiye zikuoneka ngati kuti pachana kamba kale amene akuyendesa convention imeneyi kuti constitution yawo imawalola kuti maudindo ena atha kusokerera atha kuyikiramo anthu kutengera ndi mmene akonzera komano zimenezo tisimikiziridwe akabwera anzathu amene akuyendesa ndondomeko yonse panopa. Chinanso a president akabwera muno pakhale ndondomeko chakuti kutsimikizira constitution yatsopano imene chipani chimenechi chili nayo ndiye ndithu zimenezo zichitikenso bwalo lino makamaka mchipinda chino akakhala kuti a president iwo abwera. China chimene chichitike pano nchoti kosi kukhale zoyimba akunena kuti katswiri oyimba Skefa Chimoto naye akhale akuimba mchipinda chino ndiye pachitika ndithu zambiri komanso mkatikati momwemo wapampando amene amayendetsa convention imeneyi Akezi Msukwa akhale akufotokoza kupereka update kuti kodi zayenda bwanji nanga ndondomeko yonse kuyambira dzana lija kufika lero zayenda motani. So zimenezo akhale ndithu akufotokoza amene amayendetsa mwambo umenewu makamaka amene ndi Akezi Msukwa. So ndi program yoneka kuti mwina ngati zija zimene timata ma delegates akhale akuima panzere ndi kumavota zija zimene pa program imene atipatsa pano ikuoneka kuti pakhale kusintha ndithu pang'ono. Chabwino Kassim ndiye timakambanso kuti President Chakwera akuyembekezeka kukhala pano unazungulira ndithu kunjako kumene unakaona mene zilili makamaka utengeranso kuti achakwera akakakhala ngati mwina kachitatu kubwera kuno anabwera tsiku loyamba kuzatsekulira abweranso pano kuzatsekera kufunika motani kuti anabwera kuzatsekulira ndi kutsekeranso? John Paul kufunikira kulipo kwakukulu chifukwa
kudziwa kuti mtsogoleri ngati wa chipani ngati chimenechi chipani so chimene tingatenda kuti cholamula boma chipani chachikulu iyeyo kupezeka kwake pamalo zimatanthauza ndithu kuti mwambo uja umakhala ndithu ndi kulemekezeka kwa paderadera nde tili ndi chiyembekezo kuti akabweranso panopa mwina kudzatsekera mwambowu zikhala ngati ndithu akukhomereza ndithu kuti zonse zimene msonkhano umene uno wagwirizana ndi zovomerezeka. Tikudziwa ndithu kuti mmene msonkhano umene umayamba dzana president yemweyu ndi amene anabwera kudzatsekulira ndipo atatsekulira anakhalapo mpano tsiku lonse mpaka na madzulo zimene in fact anachezera mpaka na tsiku linali zomwe ndithu zinapereka chilimbikitso kwa anthu andi chikhulupiriro nchonena kuti poti monga mmene pamakhalira pakhomo chinthu chikamachitika kholo lilipompo mumadziwa ndithu kuti chinthu chimenechi chili ndi mdalitso wa khololo nde chiyembekezonso nchonena kuti kupezeka kwa president panopa zitanthauza ndithu kuti kholo lilipo komanso mfundo zonse zimene zamangidwa pano iwowa president ngati kholo azivomereza. Tinene kuti pano tsopano pali ngati za msangulutso kuli mnyamata amene wachoka ku Mzuzu University akutero amene akuyankhula ku gulu limene lasonkhana komano ntchito tikugwira machicha supervise ntchito zina ngati kuzomba complex komano itengereso mwayi wogwira ntchito ndi aliyenseyo kuti tikule malawo ameneyo manena kuti tonse ndife amodzi ndipo umodzi umenewu sindingolimbikitsa kuchipani kuno kokha ndi ulimbikitsa Malawi yonse ngati dziko. Chifukwa chonena kuti malawo ameneyi ngati timuononga kulibenso kwina kumene tingamtenge malawi ngati yemweyo ayi zikomo komano ntchito tikugwira machita supervise ntchito zina ngati kuzomba complex nyumba za anthu achitetezo misewu zomwe tamanga ndipo tikadamanga mzaka zikubwerazi andi zaka zinayi zapitazi okondedwa ndaphunzira kunena kuti Malawi ali nako kuthekera chifukwa ngati mudziwa inu mukumbukira bwino lomwe COVID adadza pakati pathu kufuna kutiononga ngati mukumbukira bwino lomwe nkhondo za maiko ena zinatisokoneza ngati mukumbukira bwino lomwe inu ngozi zakudza mwadzidzidzi za madzi osefukira zimafuna kutiononga koma mnyengo yomweyo tidapezabe mphamvu yogwira ntchito nkutukula malawo ameneyo zimenezi zikunditsimikizira kunena kuti tikamapitiliza chonchi ndetiyedzeka zenizeni. And I've been taught to speak English here. Ladies and gentlemen, it's an honor to be here. My message to the country it is that we should continue performing better for the good of this country. And my message to the youth of these people, because my message... kuyankhula ngati mmene amayankhulira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera zonsezi zichitika kuno ku Bingu Mutharika International Convention Center kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha MCP msonkhano umene wosankha dindo tikufuna kuti tiyankhule ndi akuluakulu amene akutsogolera mwambo uno atifotokozere kuti kuyambira mmawa muja timakamba kuti apitirira ndi ntchito yovota kusankha maudindo osiyanasiyana amene
atsala kukamba kuti ndi maudinde 59 chipani cha MCP amene pa convention imeneyi akuyenera kusankhidwa, koma dzulo tikukamba kuti amene asankhidwa ndi anthu 18 okha. Ndiye zambiri tikhale tikumva kuchokera kwa akuluakulu amenewa, tione kuti kodi pano zokonzekera zimenezi zili pati, zafika motani. Ndiye koma zimene zikuchitika pano ndizakuti mkati muno madansi ndithu azimayi achipani cha MCP komwe tikuyembekezera mtsogoleri wa dziko lino kuti afike pamalo pano. Posachedwa pompanonso mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akhale akulowa mchipinda muno. Chipata chake ndi chimenechi chimene mtsogoleri ameneyu atulukire.
dziko lino Lazarus Chakwera tsopano kufika muchipinda chino chipata chake chimenecho mtsogoleri wa dziko lino kulowa mchipinda chino kuti zonse tsopano ziyambe kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC. tsopano tipereke kwa amene akutsogolera msonkhano uno makamaka omwe akutsogolera mwambo uno kuti timve zonse zimene zichitike muno. zikomo kwambiri. Amayi imbani nyimbo yanu imodzi. Oh
Tathokoza zikomo kwambiri amayi, takuthokozani. Olemekezeka President komanso amayi takulandirani. Padakali pano kuti tiyambe program imeneyi ndimafuna ndipemphe Reverend Amuna Majoni ochokera kumpingo wa CCAP Nkhoma Synod kuti atiyambire ndi pemphero. Iwo wanso akapemphera pali pemphero lina lachiwiri limene atithandizire ndi Ras Edgar Galawanda Rastafarian Church. Iwowa atsogozana motero. Zikomo kwambiri President. Yesu ndo bwino. Salamu alaikum. Tipemphere. Inu oyenera kulandira ulemu ndi matamando wonse amene mulibe chiyambi mulibe somalekezero, Mulungu mwini kumwamba mwini zolengedwa zonse. Tili kuyitanira pa inu nthawi ino chifukwa cha zabwino zambiri mudatichitira, mukutichitira, mudzakhala muli kutichitiranso. Chopambana mwa chimodzi mwa zabwinozo ndi moyo. Tapezeka muno chifukwa cha moyo. Alipo anafunitsitsa adakakhala nawo muno, koma mwawayitana moyo wawo wabwerera kwanu. Alipo tinayamba nawo dzana, dzulo tinali nawo, lero programu yawo inali yoti akhale nawo, koma mwawayitana. Ife kuti tili ndi moyo palibe chimodzi chomwe chimene tapambana, koma mwangu tisile kanthawi. Muli ndi ntchito Mulungu imene mufuna tikugwirireni mutisadabwere kwanuko. Landirani chiyamiko Mulungu koposaposa chifukwa cha convention ya Malawi Congress Party, kuti inu munayikapo dzanja kuti izi zitheke. Padakapanda inu Mulungu pakadagwa china chake chikadalepheretsa, koma tikuona inu. Alipo amene munawatuma kuti akagwire ntchito yotere, koma anagwira chifukwa cha inu. Panali zikonzekero zochuluka, papita chuma chochuluka, zonsezi Mulungu munazilolera. Landirani ulemu chifukwa cha chimenechi. Ndinu oyenera matamando ndi mathokozo Mulungu chifukwa cha maulendo anthumwi zonse kuchokera dziko lonse la Malawi, Nsanje tuchitipa, Likoma tunchinji, amene mudawayendetsa dzana lija kufika malo ano. Kukadatheka woyipayo kuchititsa ngozi, koma Mulungu simudalole, popeza munali nawo ndi cholinga kuti apezeke pano. Ndinu oyenera kulandira madalitso, malemekezo, matamando Mulungu chifukwa cha mphatso ya mtengo wapatali imene mudapereka ku chipani cha Malawi Congress. Mtsogoleri wake President, imwenso ndiye President wa dziko lonse la Malawi, His Excellency Reverend Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Chitsazo chopambana chimene wachionetsera pa nthawi yotere kuyambira dzana lija mpaka na lero. Alipo atsogoleri ambiri timangoyambitsa zinthu nkusiya ena adzichita. Munalola mtumiki wanu wodzichepetsa kuti akhale malo anu ngakhale kuchezera kumene. Ambuye, mphatso yotere ndi yoseweka m'mitima ya anthu ambiri, ndife wodzikonda wonyada, wodzitumikira toka, sitifuna kutumikira ena. Dalitsani mtumiki ameneyo Mulungu. Ndipemphera ndembedzo lathu, asungeni, adzichepetsa. Mawu anu amanenetsa m'Bible, ukadzichepetsa ndidzakukweza. Mukadzikweza
tidzakutsitsani. Taona ambiri wodzikweza mawatsitsa Mulungu. Mtumiki wanu wachita mawu anu wadzichepetsa kwatsala inu kuti munkweze tsopano. Mulungu, imvani pempho ili tili kupempha kwa inu tsopano. Msonkhano umenewu, convention imeneyi ya Malawi Congress Party ilipita kumapeto. Ana anu, zolengedwa zanu zidachokera madera osiyana-siyana. Tsiku loyika ndinu akhala ali kubwerera. Woyipayo wakozekera, koma ife tikukaniza mwa Yesu Kristu. Ngozi zonse siziyenera kuchitika pa mtundu wa ana anu. Mudawalenga ndinu Mulungu. Mumapereka moyo ndinu. Mumalandanso moyo ndinu. Mulole anda abwera ndi moyo, abwererenso ndi moyo. Sitikulamulirani koma chifuniro chanu. Your will, God, be done. Tapemphera zonse m'dzina lopambana la Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen. Tipemphere tikuyamikani ni mlengi Rastafari mu tsiku la lero pamene mwatipambanitsa kufika mu convention imene yopambana imene aliyense samayembekeza kuti tidzakhala ndi convention yopambana ngati imeneyi. Tikuyamikani ni mlengi Rastafari. Tikupemphanso ni mlengi Rastafari pamene munakonza msonkhano umene aliyense waoneratu chipambano chanu kuti inu ndi Yehova wa makamu, mfumu ya mafumu, mbuye wa ambuye. Tikuyamika inu pa nthawi inoyi pamene taona kuti Malawi Congress Party ndi chipani chokhacho chimene chakhala m'dziko muno, chipani cha fuko. Chimene chipani taona zipani zosiyanasiyana zatha ngati makatani, koma MCP yakhala chikhalirebe. Kwa ife Ambuye ndikukulemekezani pa zabwino zonse zimene mmatichitira tsiku ndi tsiku, potipatsa moyo waulere, potipatsa mtsogoleri wa dziko amene ali ofatsa odekha. Tikupempha inu Yehova kuti pamene tayamba msonkhano ndikumaliza, inu kayambe nafe ndikumaliza nafe. Muzonse tiyamika inu lero ndi nthawi zonse muyaya. Rastafari. Assalamu alaikum. Hallelujah. Sira. Zikomo kwambiri amenewo mapemphero oyamba aja anatipatsira ndi Reverend Amuna Majoni kuchokera ku mpingo wa CCAP Nkhoma Synod, ndipo kachiwiri pemphero limenelo lachokera kwa Ras Edgar Galawanda kuchokera ku Rastafarian Church. Your Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, Vice President of the Malawi Congress Party. And Speaker of the Malawi National Assembly. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Secretary General. Secretary General of the Malawi Congress Party and all members of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party here present. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Honorable Kezim Sukwa, MP, Chairperson, and all members of the Convention Steering Committee here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials here present. Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former official hostess of the Republic of Malawi. Honorable Patrick Zebulon Chilondola,
Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all regional chairmen here present. All the members of the regional committees here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councillors here present. Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Centre constituency, and all the members of Parliament here present. All the traditional leaders here present, Reverend Amuna Majoni and Ras Edgar Galawanda, members of the officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished delegates, invited guests, Amai Ndabambo. Wow, what a time to be alive. Good afternoon. Tikulandireni. Tikulandireni kumwambo umene wotseka msonkhano umene waukulu kwambiri wa chipani cha Malawi Congress. Masiku amenewa, masiku omwe kwakambidwatu zokupya. Kunkhani ya malamulo, ya ndondomeko, komanso kusankha adindo kuwayika m'maudindo awo oyenera. Koma ndisanapite patali olemekezeka President, tikuthokozeni chifukwa cha utsogoleri wanu, kudzipereka kwanu kumene kukupitirira kutilimbikitsa tonse. Olemekezeka President, munali nafe kuyambira tsiku loyambirira mpaka na lero. Tinene kutinso onse amene asankhidwa kupita m'maudindo osiyanasiyana owayenera, tinene kuti inu yomwe mwachita bwino ndipo mwapambana. Ndithokozenso ma-delegates komanso otsatira chipani cha Malawi Congress amene munachokera ku madera akutali ena pafupi koma kudzangokhala nawo kumwambo waukulu mu mbiri ya chipani cha Malawi Congress. Tikuthokozeni kwambiri. Pamene msonkhano umenewu ukupitatu kumapeto, tikhale tikulingalira kuti tachita bwino bwanji komanso kupita chitsogolo tichita bwanji ngati dziko. Olemekezeka President komanso ena tonse, ndikulandireni kumwambo umenewu kutseka kwa msonkhano waukulu wa chipani chimene cha Malawi Congress. Lero sindili ndekha, ndikungotsogolera kumayambiriroko, koma kuchokera pano kupita kumapetoko amalizitse ndi olemekezeka iwowa, olemekezeka Deus Gomba, ndi amene akuchinyamula ndithu chinthuchi kuchipitiriza tsopano. Koma asanabwere olemekezeka Deus Gomba kudzandilandira ntchito imeneyi, ndimafuna ndiyitane olemekezeka Akezi Msuka. Iwowa akubwera kudzangotifotokozerako ziwiri zitatu ngati wapa mpando wa komiti yomwe yayendetsa msonkhano umenewu. Zikomo kwambiri President. Poti ndi kuchipani tipawekebe muni. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Mai Chakwera. Ziko kwambiri. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makasse Chakwera. Mama Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Vice President Catherine Gotani Hara, Mwinichipani Richard Chimwendo Banda, Secretary General. Your Excellency,
allow me to write on the protocols observed by my sister. Mafuna olemekezeka President, ndinenepo chinthu chimodzi tisanapitize ndi program yathu kuti pakakhala pamudzi timalonjerana kuti mwadzukako bwanji pamudzi pano. Ndipo tero ndimafuna kuti ndinena bwana kuti inde timalandirapo mauthenga anthu kuti kunoko wina wadwala moti ena tapasa ma transport abwerera, bena anapezeka kuti kafika mpaka na kutola mchipatala ndithu, koma izozo nzapang'ono. Pamudzi pano bwana mene dzana lija timavota kunabwera ma delegates athu onse, delegate mmodzi amene ali Councillor Zgov wa Mpeni Ward in Kasungu North-East, mene kumacha mmawa muno tinauzidwa kuti watisiya. Ndiye izo zopsinja zimodzi zimene tapezana nazo pamudzi pano. Then matera bwana kuti mutitsogolere kuti tiime just to pay a minute's respect to our foreign delegate. Your Excellency, sir. May his soul rest in perfect peace. Amen. Your Excellency, ndimatelo kuti ngakhale tapsinjidwa choncho tipitizebe programu yathu. Kupitiriza programu iyi ndikoti pano nthawi ino tinaena kuti tipitirize ndi masankho, chifukwa dzulo lija tina pangapo zisankho unprecedented, Your Excellency. 20 positions, all directors were filled yesterday, that includes the President, the Secretary General, and the first Vice President. So, Your Excellency, timatero kuti popitiriza pafuna kuti tipemphe malingana ndi zipsinjo zambiri zimene topezana nazo, analysis yathu imene taipezanso mafunika kuti tipemphe nyumba ngati ngalole. Ndeni maima pana bwana kuti ndipemphe eni Chipani ali kumbuyoko kuti tione kuti ati tsogoza motani. Pempho lathu linali lotere: tikupempha msonkhano uno wa nthumwi za MCP kuti zipereke mphamvu kwa President Dr. Lazarus Makazi Chakwera pamodzi ndi NEC Management Committee yomwe tasankha kaleyi kuti asankhe anthu omwe anaonetsa chidwi kuyima nawo pamasankho pa mipando yosiyanasiyana yomwe yatsalayi. Poganizira izi: 1, kuti ndi mwamuna kapena mkazi; 2, zigawo zathu za Chipani komwe anthu akuchokera, chifukwa dzuloli chachitatu kuganizira chipembezo. Zipembezo zilipo zambiri Malawi muno, tini Rastafarians, ndi Asilamu, ndi Akristu. Ndizo nsezi timaganiza kuti mwina tingathe kupereka mphamvu imeneyi kwa President ndi NEC ndi ma regional chairman kuti akayiganizire. Chachinayi timatero kuti mwina pokaganizira anthu amenewo NEC ikayikireponso maganizo malingaliro a anthu osiyanasiyana pa Chipani chathu ndi utsogoleri wake. Chifukwa athu abwana inu mukudziwa kuti posachedwa pano tikhala tikupita ku zisankho. 25 September yomweyi paja NEC Malawi Electoral Commission inakhazikitsa kale ndondomeko ya chisankho. Ndiye 25 September tikhala tikupita kukalembera. Ndiye timatero kuti a President ngati mphamvu imene itati ivomerezedwe ndi atsogoleri a Chipani ali kumbuyo kwanuwo, ndiye kuti mutipangire zimene zizi pasanathe masiku 30, cholinga
kuti tikathe kukhala ndi neki yoti ikagwire ntchito chifukwa anthu asonyeza kale, anthu ayika anthu mpando oti ali ready kugwira ntchito. Ndiye ndimatero a president kuti ndichiponye ku nyumba kuti nyumba ikuti chane. Zikomo olemekezeka president. Microphone, roaming microphone ngati ilipo. Roaming mic. Ndaona dzanja kwa Ona Butambo, a district chairman a Blantyre. Na wale hapo kapena abwere konkunu pomwe poeti. Jina langa ndine GL Tambo. Sinyo disizwa kumwera ukuvomereza nayo kandi imene yo bwana mogwirizana kukhulupirira malicho chama natu nda president atu zoma kwambiri bwana takondwera nazo zimenezo ziko kwambiri awo akuti pachizungu timati proposer achita propose ndendifuna sekonda ndaona dzanja olemekezeka achilapondwa Nshisi MP. Pepani makosana i MP yo na yeso di delegate. Okay. Tipeleke kwa ndani. Besa ni microphone. Auti afuna district chairman wina. Hapa sena district. Ulemu kwa president watu wa charo cha Malawi. Ine ndine OB Gondwe, senior DC Mzimba Kumpoto. Tikugwirizana nazo kuti regional chairman itu akachite chilungamo. Siko mpambi. A president ndikhulupirira kuti nyumba yavomereza chilangizo chimene. Ndiye chifukwa choti nyumba yavomereza ndipempha kuti a Secretary General akatilembere resolution imene iyo tizawerenge pano ngati resolution. Akutero mafuna ndipemphe kuti anzathu electoral commission atipange handover ma results amene tapanga dzulo. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi,
Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, who is also president of the Malawi Congress Party. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Kezi Msukwa, MP, Chairman of the Malawi Congress Party Convention 2024. Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of the National Assembly and also MP. All members of the cabinet present. Madam Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Distinguished guests, delegates to the 2024 Malawi Congress Party Convention, my colleagues from the Malawi Electoral Commission, distinguished guests, ladies and gentlemen. Olemekezeka a president, kuyambira pa 8 kulekezera pa 9 August chaka chino cha 2024, a Malawi Electoral Commission atapemphedwa ndi chipani cha Malawi Congress kuti tipange facilitate chisankho cha National Executive Committee. Tinali pano kukonza dongosolo ndi kuyendetsa chisankho chimenechi, ndipo pano tabwera nazo zotsatira. Timafuna kuti tilongosole kuti ife ngati Malawi Electoral Commission ndife onyadira, tinaona kuti munatidalira kuti ngati bungwe limodzi lokhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino libwere pano kuti lidzachititse chisankho cha chipani cha Malawi Congress. Ngati abungwe la Malawi Electoral Commission ndife okonzeka kuthandiza chipani china chilichonse mdziko muno ngati angatipemphe kuti tipange facilitate zisankho zawo, monga ngati mmenenso timathandizira mabungwe ena osiyanasiyana akakhala ndi zisankho ngati zimenezi. Pa chisankho chimene chinachitika kuno, tinapatsidwa voters roll ndi a convention chairman imene munali ma delegates pafupifupi 1,500. Ndipo ife ngati abungwe la Malawi Electoral Commission tinaonetsetsa kuti okhawo amene anali ma delegates, okhawo amene mayina awo anali pa voters roll ndi amene apange nawo chisankho. Ndipo pa zisankho zimene tachititsa olemekezeka a president, panali mipando yokwana 20 malingana ndi ma nomination papers amene tinalandira. Ndipo mwa ma nomination papers amenewa tinapeza kuti panali ma nomination papers awiri amene ndifuna kuti ndilongosole. Nomination paper yoyambirira ndi ya olemekezeka His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amene amafuna kupikisana nawo pa udindo wa president wa chipani cha Malawi Congress. Titayang'ana m'mafailo amene tinali nawo, popeza anali candidate yekhayo mwa malamulo komanso molumikizana ndi convention committee, tinauzidwa kuti ngati zili choncho pamafunika kuti convention ipereke mawu otsimikizira kuti candidate amene wapezeka payekha avomerezedwe kuti wasankhidwa. Mwa ichi tinafunsanso nyumba yomwe ino, ndipo convention inatitsimikizira kuti kuyambira chaka chino cha 2024 president wa chipani cha Malawi Congress Party amene wasankhidwa ndi His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Olemekezeka president, panalinso udindo wina
wa Director of Recruitment. Pa udindo umenewu titayang'ana mafailo athu amene tinapatsidwa, kunapezeka kuti panali candidate mmodzi yekha amene ali Honorable Madalitso Kazombo Mwale, amenenso ali First Deputy Speaker wa National Assembly. Ndipo monga madongosolo tinafunsanso ku nyumba ino, ndipo nyumba inatsimikiza ndi kuvomereza kuti wolemekezeka Amadalitso Kazombo Mwale asankhidwa kukhala Director wa Recruitment mu chipani cha Malawi Congress Party. Mwaulemu mundilole kuti ndingotchula maudindo amene anthu anapikisana, maudindo okwana 18, ndipo mundilole a President kuti nditchulebe ma votes amene aliyense anapeza, chifukwa dzulo lija tinalongosola manambala ena amene timanena kuti ndi amene akupanga apiye pa dashboard pathu. Lero lino ndabwera nawo ma official results malingana ndi voti imene nachitika. Pa udindo oyambirira wa First Deputy President panali ma candidate awa, ndipo zotsatira zake zili motere. Honorable Esther Mcheka Chirenje anapeza 38 votes. Honorable Ahmed Dasu anapeza 168 votes. Right Honorable Catherine Gotani Hara anapeza ma votes 438. Honorable Moses Kumkuyu anapeza mavoti 106. Honorable Anderson Chakwamba Moyo anapeza mavotes 33. Honorable Brown Mpinganjira anapeza mavotes 81. Honorable Kezi Msukwa anapeza mavoti 119. Honorable Vitumbiko Mumba anapeza mavotes 313. Honorable Dr. Ken Zikale Ngoma anapeza mavoti 93. Kutengera ndi mmene mavoti wa anaendera zikusonyeza kuti amene asankhidwa kukhala First Deputy President wa chipani cha Malawi Congress Party ndi Right Honorable Catherine Gotani Hara MP. Pa udindo wachiwiri unali wa Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party, ndipo zotsatira zaenda motere. Honorable Christopher Chaimabanda apeza mavoti 47. Honorable Chatinka Chidzanjankhoma apeza mavoti 29. Honorable Richard Chimwendo Banda apeza mavoti 670. Honorable Simplex Chichola Banda apeza mavoti 529. Honorable Dyson Kampambe apeza mavoti 8. Honorable Alex Major apeza mavoti 9. Honorable Dr. Albert Mbawala apeza mavoti 45. Honorable Eisenhower Mkaka apeza mavoti 61. Malingana ndi mmene mavoti ayendera zikusonyeza kuti Secretary General amene wasankhidwa wa chipani cha Malawi Congress ndi Honorable Richard Chimwendo Banda MP. Udindo wina olemekezeka President unali wa Treasurer General, ndipo zotsatira zili motere. Honorable Rhino Chipiko anapeza mavoti 112. Honorable Jacob Hara MP anapeza mavoti 494. Honorable Yusuf Matumula anapeza mavoti 79. Komanso Honorable Dr. John Paul apeza mavoti 704. Mwaichi amene asankhidwa pa udindo wa Treasurer General wa chipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Dr. John Paul. Udindo wina olemekezeka a President, a First Lady komanso akuluakulu onse ndi udindo wa Legal Advisor wa chipani cha Malawi Congress, pamene panali ma candidates awiri,
ndipo zotsatira zili motere. Honorable George Kazipatike apeza mavoti 974. Honorable Titus Imvalo apeza mavoti 393. Pachifukwa cha chimenechi amene asankhidwa pa udindo wa legal advisor wa chipani cha Malawi Congress ndi Honorable George Kazipatike. Udindo wotsatira olemekezeka president ndi wa organizing secretary wa Malawi Congress Party. Pamenepa panali ma candidates 4 ndipo zotsatira zili motere. Honorable Deus Gumba apeza mavoti 702. Honorable Robin Lowe apeza mavoti 292. Honorable Hoffman Makande apeza mavoti 269. Honorable Morris Mbangombe apeza mavoti 116. Kutegera pa kuchuluka kwa mavoti amene asankhidwa kukhala organizing secretary wa chipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Deus Gumba. Udindo wa publicity secretary olemekezeka president, udindo umenewu panali opikisana awiri ndipo zotsatira zili motere. Honorable Ezekiel Chingoma apeza mavoti 475. Honorable Jesse Kabwira apeza mavoti 888. Mwachimenechi amene asankhidwa pa udindo wa publicity secretary wa chipani cha Malawi Congress ndi Honorable Jesse Kabwira. Udindo wotsatira olemekezeka a president ndi udindo wa director of political affairs. Panali opikisana atatu. Oyamba anali Honorable Ulemu Chirapondwa amenewa apeza mavoti 418. Achiwiri anali Honorable Harry Mkandawire amene wapeza mavoti 265. Achitatu anali Honorable Maxwell Cholera amene wapeza mavoti 686. Pachifukwa chimenechi amene asankhidwa pa udindo wa Director of Political Affairs ndi Honorable Maxwell Cholera. Udindo wotsatira olemekezeka a president, a first lady komanso msonkhano wonse ndi wa Director of Women Affairs mchipani cha Malawi Congress. Pamenepa panali opikisana asanu ndi mmodzi ndipo zotsatira zaenda motere. Honorable Annie Chibwana apeza mavoti 54. Honorable Dorothy Chirambo apeza mavoti 43. Honorable Juliana Kaduya apeza mavoti 145. Honorable Kumbize Kandodo MP apeza mavoti 215. Honorable Esther Katumba apeza mavoti 428. Ndipo Honorable Jean Sendeza MP apeza mavoti 480. Pachifukwa chimenechi olemekezeka president komanso msonkhano wonse amene asankhidwa pa udindo wa Director of Women Affairs ndi Honorable Jean Sendeza. Udindo wotsatira Your Excellency unali udindo wa Director of Youth ndipo pa udindo umenewu zotsatira zili motere. Honorable Hassan Chikuta amene apeza mavoti 30. Honorable Edward Chileka Banda amene apeza mavoti 235. Honorable Ernesto Chisisito apeza mavoti 43. Honorable Alfred Gia apeza mavoti 56. Honorable Baba Stephen Malondera apeza mavoti 523. Honorable Ishmael Ndairaonani apeza mavoti 439. Honorable Emmanuel Tembachako apeza mavoti 16. Honorable Asoko Wyson Zinyemba apeza mavoti 8. Pachifukwa cha chimenechi amene asankhidwa ngati Director of Youth mchipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Baba Stephen Malondera.
Udindo otsatira Your Excellency unali udindo wa Director of Elections muchipani cha Malawi Congress. Ndipo opikisana analipo atatu, ndipo zotsatira zili motere. Honorable Dr. Mphatso Boti apeza mavoti 523. Honorable Dr. Elias Chakwera apeza mavoti 746. Honorable Andrew Nathan Kasalika apeza mavoti 51. Pachifukwa chimenechi amene asankhidwa ngati Director wa Elections mchipani cha Malawi Congress ndi Honorable Dr. Elias Chakwera. Your Excellency, udindo otsatira ndi udindo wa Director of Economic Affairs. Pamenepa panali opikisana awiri ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Ken Kandodo amenewa apeza mavoti 560. Candidate Honorable Henry Mumba apeza mavoti 806. Pachifukwa chimenechi amene asankhidwa kukhala Director of Economic Affairs muchipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Henry Mumba. Your Excellency, udindo otsatira unali wa Director of Public Relations mchipani cha Malawi Congress. Ndipo opikisana anali atatu, ndipo zotsatira zili motere. Honorable Samuel Daliso Kawale amene wapeza mavoti 723. Honorable Bize Lupanga apeza mavoti 295. Komanso Honorable Bernard Mtawali apeza mavoti 351. Tikatengera kuwerengera kwa mavoti, kuchuka kwa mavoti zikusonyeza kuti amene asankhidwa ngati Director of Public Relations mchipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Samuel Dalitso Kawale. Udindo otsatira Your Excellency unali udindo wa Director of International Affairs. Ndipo panali opikisana asanu. Ndipo zotsatira zaenda motere. Honorable Lorraine Banda apeza mavoti 209. Honorable Dr. Ephraim Kayembe apeza mavoti 272. Honorable Patricia Kainga apeza mavoti 382. Honorable Olivia Mchajuliwewe apeza mavoti 126. Ndipo Honorable Agnes Mkusankhoma apeza mavoti 375. Tikatengera kuchuluka kwa mavoti amenewa zikusonyeza kuti amene apambana ndi Honorable Patricia Kainga ndi mavoti 382. Udindo otsatira Your Excellency ndi udindo wa Director Chantunya. Udindo otsatira Your Excellency unali udindo wa Director of Social Services. Pamenepa panali opikisana asanu ndipo zotsatira zili motere. Honorable Maureen Bondo apeza mavoti 768. Honorable Dorothy Jimu apeza mavoti 163. Honorable Saveo Kafafa apeza mavoti 280. Honorable Noel Lobo apeza mavoti 80. Ndipo Honorable Amon Mbwana apeza mavoti 104. Amene asankhidwa pa udindo wa Director of Social Service mchipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Maureen Bondo. Udindo otsatira Your Excellency unali udindo wa Campaign Director. Pa udindo umenewu panali opikisana asanu ndi mmodzi ndipo zotsatira zili motere. Honorable Charles Joshi apeza mavoti 156. Honorable Mwai Innocent Kamuyambeni apeza mavoti 72. Honorable Uladi Musa apeza mavoti 198. Honorable Moses Kunkuyu apeza mavoti 833.
Mundirole ndingonenaso nambala kuti ndi 833. Honorable Joseph Njomvyalema apeza mavoti 71. Honorable Francis Piri apeza mavoti 68. Choncho amene asankhidwa ngati campaign director mchipani cha Malawi Congress Party ndi Honorable Moses Konkuyu MP. Udindo otsata Your Excellency ndi udindo wa Director of Religious Affairs. Pamenepa panali opikisana angapo ndithu ndipo zotsatira zaenda motere. Honorable Ann Namani Chibwana amenewa apeza mavoti 361. Honorable David T. Chinyanya apeza mavoti 68. Honorable Margaret Kulaisi apeza mavoti 131. Honorable Martha Kwataine apeza mavoti 211. Honorable Francis Amos Lisimba apeza mavoti 94. Honorable Lawrence Malemia apeza mavoti 111. Honorable Patricia Mkanda apeza mavoti 152. Honorable Fahad Muhammad apeza mavoti 96. Ndipo Honorable Dr. Maclinda Fakale apeza mavoti 175. Tikatenga kuchuluka kwa mavotes amene asankhidwa pa udindo umenewu ndi Honorable Annie Chibwana. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, monga ndinanena kale kuti udindo wina umene alowamo unopposed ndi udindo wa Director of Recruitment umene wapita kwa Honorable Madalitso Kazombo. Ife ngati Malawi Electoral Commission potsiriza tinafuna kuti tithokoze chipani cha Malawi Congress chifukwa chakuti dalira kuti titha kuyendetsa chisankho chimenechi, ndipo tili wokonzeka monga ndinanena kale kuti tithaso kutumikira chipani china chiliyonse mdziko muno, bungwe lina lililonse mdziko muno ngati angatifune kuti tiwathandize pa kuyendetsa chisankho chawo. In a special way, Your Excellency, allow me to recognize all the newly elected NEC members, starting with the first Deputy President, Right Honorable Catherine Gotani Hara. Your Excellency, ndapangadala chimenechi chifukwa chonena kuti mwina ena amanena kuti kodi nchifukwa chani sana wachule. At that time, ife ngati Malawi Electoral Commission tinali tisakudziwa kuti ma results amene mukuwadziwa inu ndi ati. Nde pano popeza mwadziwa tafuna kuti tiwapange declare iwowa kuti ndi first Deputy President wa Malawi Congress Party. Komanso in a special way mundiloleso kuti ndipange recognize Chief Executive wa chipani cha Malawi Congress Party amene asankhidwa Honorable Richard Chimwendo Banda. Your Excellency, panthawi ino ndimati mundirole kuti ife Malawi Electoral Commission tipereke ku chipani cha Malawi Congress kudzera mwa convention chairman choyambirira the voters roll imene tinagwiritsa ntchito. Chachiwiri tikupereka ma individual results pa contest ina iliyonse. Chotsiriza tikupereka summary imene ikunena kuti kodi wawina pa mpikisano wakuti ndi ndani. With your permission, Your Excellency. Your Excellency, ndithokoze chifukwa chondilola modzichepesa kuti ndipereke pa results amenewo m'malo mwa anzanga onse aku Malawi Electoral Commission.
zikomo kwambiri kwacha olemekezeka president maulemu tapeleka kale ndiye pa nthawi ino bwana apapa ndiye kuti zikutsimikizidwa kuti Malawi Congress Party yapanga zisankho za National Executive Committee ya 2024 kupita 2029. Ndiye potera bwana mafuna kuti mundilole choyamba tithokoze a Malawi Electoral Commission chifukwa cha ntchito yabwino imene apanga. Bwana, ma standards amene mwachita set pa Malawi pano sindikukhulupirira ngati papezeke wina amene afikisa. Mwina tizachita upempha mtsogolomo kuti bwana koma kuti democracy ioneke kuti lipo mwina kawodi akaka kokha tisireko opposition. Mwina ka constituency akaka tisireko opposition. Chifukwa ndiye zikupita atu. Ndiye Malawi Electoral Commission takunyadirani kwambiri. You've said, zimene mwapanga apa, it has been very transparent and very honest. You have worked overnight. We say thank you sincerely. Mwagwira ntchito yotamandika. Mmene tizikupemphani kuti tsopano ndiye kuti ntchito yanu mwayikwaniritsa. Nzapempha kuti stage ipange seti kuti neki zabwere kuno. Oyambirira kubwera azakhale ma regional chairman, regional chair lady, the regional youth directors. After that, zaitane neki yonse kuti ibwere pa stage pano. Koma panopo ndikupempheni kuti zikomo kwambiri yendani bwino. Mulungu akudalitseni. Mwagwira ntchito yopambana. Tabwerani patsogolo pano mpange wevu kwa anthu. Mbwere mundande apa muchite wevu kwa president. Bwerani ndithu patsogolopa. Musanayambe kunyamula katundu ita. Bwerani nonse apa. Patsogolopa. Very good. Bwana, anthu anu ndi amenewo. Awawa amagwira ntchito mosakondera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Okay. Yeah. Inusa kalanta. Tapita. Ma director. Uje. Okay, tabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Very professional institution. Yosakondera. Yosayang'ana nkhope. Mango kwapula basi. Pangono chabe kai. Pangono chabe. Ndiye nthawi ino bwana mafuna kuti mundilole ineyo ngati convention chair ndipereke ma results awa kwa kuchipani. Ndiye nditane pa stage pano Secretary General kuti azalandire ma results a chipani. Sauka makala wagendo sapunzira kuntundu wawa kulibe wachuma uyoyo palibe chomwe hangatsite maonagendo yake si ya bobo tubilake take it down. Pamene tikukonza stage skefa ulipo? Ine ndilipo. Zikomo kwambiri cholinga chimene tabwera pano mukuchidziwa. Mmene timanena kuti
Dr. Chakwera tikamata winanso bwana president tinasintha slogan anthu amadziko lakola mbuyomo 2030 chanchani koma tidani akuti yayi dziko lonse la Malawi silukayika kuti Dr. Chakwera akuwinanso tichite kwacha asanabwere skefa kwacha Dr. Chakwera Dr. Chakwera ife tonse Maluwa Chakwera zikomo kwambiri bwana state president a first lady komanso nyumba yonse ino mu nthawi ino pamene tikuyembekeza kuti tikonze pamalo pano skefa lowamponi mbwalo zikomo kwambiri chomwe mulungu anakonza chidzakhala chako iwe palibe angazila yemwe mulungu abale anamudalitsa palibe womutembelela siyani kunyogodola sambale moza kumuda zauta sayangana kobobe wali mulibogo Yemina anabarira banjalo sauka makolo wose wasapunzira kumtundu wose olemela palibe chomwe angazide maonegede akasia bwino tubilagelo bananso mpambu kome yake ilibe somai palibe angazide moto kuyamba babla ndina yamba ndine chiro indi na pesela ndine zambile ni mampusitsa ndine sho palibe chomwangani uze mutimuna eli yake ndife makala wake na kidobe mpamalo mene yakabwela tinkamuwona ndichani chomwe yanga nene who God bless, no one curse, oh yes. Koma mujada kuma munena mutuyo sokolo lake nitusimulitiwa kubando kwake sichikonzelo tano bande musi yes yeah chomwe mulungu anakonza chidzakhala chake palibe angatila yamwe mulungu abalena mudalitsa palibe yani kunyogodolo jawera motakumo chauta sayangana kobobe moto take it down zigama tele Sigama tele Sigama tele Sigama tele Lelo limo Ojaguera papepa lelo Ugoko sigama tele Sigama tele Sigama tele Sigama tele
tele Chikama tele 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 Chikama tele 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 Lelo lelo lime lelo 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 lime lelo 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 lime lelo lelo Check it out, check it out, check it out Abuye muwabate moyo Harani anga waseo Cholinga nyata wale Ulemelelo waka Ambuye muwabate moyo Harani anga wabate moyo Harani anga waseo Cholinga nyata wale Ulemelelo waka Ambuye muwabate moyo Mbia isisi lelo Watelela Sindukona pambu, sindukona pambu, mulibo goma. Ogere silelo yadelela, waza waza, oye oye, waza waza, waza waza, oye oye, waza waza. Tani kukonvesho lilelo yadelela. Delegati Solile Loli Inu Waza Waza Oye Oye Waza Waza Ine Waza Waza Oye Oye Waza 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 Vera Sendela Linu Waza Vera Sendela Mastoni Muli Mastoni Muli Mastoni Waza Vera Sendela Lilu Mise ubali bonse Janje mwai bonsanso Amayali bompale Tigo bali bonse Waja vera sendela Sendela Oya buena senderati, oya buena senderati, senderati, digo setigo, oya buena senderati, digo setigo, oya buena senderati, digo setigo, digo seri wondai, digo setigo, Maria wondai, digo setigo, oya buena senderati, oya buena senderati, senderati. Oja vera senderani, senderani, digo setigo. Oja vera senderani, digo setigo. Oja vera senderani, digo setigo. Oji mwendo aligo, digo setigo. Olani hala aligo, digo setigo. Ali akumba aligo, digo setigo. Oja vera senderani, oja vera senderani, senderani. Senderani, senderani, digo setigo. Azima ya bujoya, digo setigo. Anyamama bujoya, digo setigo. Digo dai, digo setigo. Ayawera sendera kudisho. Ayawera senderani, senderani, digo setigo. Ayawera sendera kudisho. Ayawera senderani, senderani.
zikomo kwambiri mbumba za Chakwera, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tibwerere, zikomo kwambiri mbumba, zikomo kwambiri. Tsiku la chisangalalo, tsiku limene limabwera kamodzi mu zaka 5, tsiku limene limalemekezedwa ndi chipani chokhacho, chipani cha fuko, chipani cha Malawi Congress Party. Ena zikualephera zimenezi, koma ife pano tikuchita zinthu poyera pambalambanda pa ulendo umene tikupita kuti Chakwera awinanso, kumpatsa anyamata atsikana oti ayende nawo mu ulendo umenewu. National Executive Committee yoyikidwa mokomera wanthu. Mu nthawi ino a president akupereka mafuno abwino kwa ma veteran mayi akalekale mchipani cha Malawi Congress Party. Zonyaditsa kwambiri. Taombere manja, taombere manja. Zonyaditsa kwambiri pamene paja a president a first lady kujambulitsa ndithu ndi mkhalakale pandale za Malawi Congress Party. Tipereke roving mic aimbeko nyimbo imene imatikumbutsa masiku amenewo pamaso pa president komanso aimba nda first lady. Fiweni buku lya Ndibwe kukombana na jadeyo Chakwera bakanya mtiba ukwenda peche aye kokoriko tabara wabereke aye kokoriko tabara wabereke we Chakwera wawida charo kukombana na jade na Chakwera bakanya mtiba ukwenda peche kukombana na jadeyo na Chakwera bakanya mtiba ukwenda aye fiweni buku lya Ndibwe kukombana na jade na Chakwera bakanya mtiba ukwenda peche kukombana na jadeyo na Chakwera bakanya mtiba ukwenda fiweni buku lya Ndibwe kokoriko Chakwera wabereke kokoriko Chakwera wabereke we Chakwera wawina cha kokoriko Chakwera wabereke aye kokoriko Chakwera wabereke we Chakwera wawina charo pokole bana na jade na Chakwera bakanya mtiba ukwenda peche pokole bana na jade na Chakwera bakanya mtiba ukwenda aye fiweni buku imwe yewo jaja. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri ndithu, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri ma veteran amenewo kusangalala pamaso pa president, kusangalala. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, tikhale. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri ma veteran kulonjerana mwachimwemwe nda president. Tsiku la mtengo patali, tsiku lopambana kwambiri, tsiku la convention la chipani chachikulu, chipani cholamula, chipani cha Malawi Congress Party. Ma veteran amene wachokera mbali zonse za dziko lino, kunsanje, kuchitipa, Khatabe, Rumphi, kuneno, kumchinji, Phalombe, kumulanje, onse alipo mpano ndithu dziko lonse. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri ndithu ma veteran athu analipo mayi Petina na Chale kuchokera ku Karonga kukumbutsa ndithu mmene zimakhalira masiku amenewo kuti president monga amachitira ngwazi president Chakwera akuchitanso chimodzimodzi kwasangalatsa makolo athu komanso ma veteran ena onse. Dzanja mwamba, dzanja mwamba kwacha.
Munthawi ino bwana president mundilole maulemu ndadzutse ma regional chairman kuti abwere kuno ndipo tikatero tidzayitanitsa neki yonse ma regional chairman tibwere kuno ku stage. Ma regional chairman kuchokera ku north Honorable Kezi Msukwa komanso amene muli chair wa steering committee ya convention. Komanso chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron Chilondola, chigawo cha north south Honorable Joseph Chavula, kuchokera ku eastern Honorable Mtandama, komanso kuchokera ku south Honorable Peter Simbi. Zikomo kwambiri titakhala ma regional chairman tikateronso tibweretse ma regional chairlady tibwerecha konkuno ma regional chairlady zigawo zathu zonse 6 tifike ndithu kuno ndipo kumbuyo kwawo kubwerenso macha achinyamata ma youth zigawo zonse 6. Komanso maulemu a chief political advisor koma panthawi ino mukumvalanso chipewa cha administrative secretary Honorable Sulamoyo. Fikani ndithu tifikenso konkuno. Zikomo kwambiri munthawi ino maulemu mundilole bwana president kuti ndikudzutseni mubwere kuno ku stage kati president wa Malawi Congress Party ndipo mbuya kwake tidzayitana aneki amene muzialandira mmodzi. Bwana president nthawi yanu chikakukomerani mutakufika ku stage. Munthawi ino bwana president mundilole ndizitana mmodzi kuchokera ku National Executive Committee kuti azibwera kuno ndipo muzalandira kumakhala pansi. Tiyamba ndi first vice president Right Honorable Catherine Gorani Hara tifike kuno. Tizipereka moni kwa bwana makamera meni mujambula chithunzi. Tizipereka moni kwa bwana nkujambulitsa chithunzi a protocol mutithandizira pota azikhala anthu ameneyo. Makamera meni tifike chakufupi ndithu akafika pamenepo azijambulitsa chithunzi ndi bwana kenaka nkupeza pokhala. Munthawi ino mundilole ndayitana CEO wa chipani cha Malawi Congress Party Secretary General Honorable Richard Chimwendo Banda tifike kuno. Zikomo kwambiri munthawi ino ndayitana Treasurer General Honorable Dr. John Paul tibwerenso kunoku tsogolo.
zikomo kwambiri munthawi mundilole ndadzutse a director of elections honorable Dr. Elias Chakwera nawonso abwere ku stage. Zikomo kwambiri munthawi ino mundilole ndadzutse a director of legal services legal advisor honorable George Kazipajike. Zikomo kwambiri munthawi ino mundilole ndadzutsa campaign director honorable Moses Kunkuyo. Zikomo kwambiri munthawi ino maulemu mundilole ndadzutsa publicity secretary honorable Dr. Jess Kabwira. Zikomo kwambiri munthawi ino ndadzutsa director of women honorable Jean Sendeza. Zikomo kwambiri apita kumaliro honorable director of women Jean Sendeza. Munthawi ino director of youth honorable Stephen Baba. Zikomo kwambiri munthawi ino ndadzutse a director of public relations honorable Sam Dalitsoka Wale. Zikomo kwambiri munthawi ino mundilole bwana president adzutse a director of economic affairs honorable Henry Mumba. Zikomo kwambiri munthawi ino bwana president ndadzutse a director of recruitment honorable Kamacheni Madalitsoka Zombo nthawi yanu. Zikomo kwambiri munthawi ino bwana president mundilole ndadzutse a director of political affairs honorable Maxwell Tolera.
zikomo kwambiri munthawi ino mundilole ndadzutse a Director of International Relations Honorable Patricia Kainga Nangozo. Zikomo kwambiri munthawi ino mundilole ndadzutse a Director of Social Services Honorable Maureen Bondo. Ndipo munthawi ino bwana President Maule mundilole ndadzutse a Director of Religious Affairs Honorable Anne Chibwana. Zikomo kwambiri munthawi ino bwana President mundilole ndadzutse a Regional Chairman mmodzi chifukwa nawonso ndi mamemba aku National Executive Committee. Tidzayambira Bwana President agumba nalephera kudzichulawo kadzina teri matiti athandize kuti pano tiwadzutse our National Organizing Secretary Honorable Deus Gumba MP. Bwana President, na lumpa boso dzina limodzi. Amene wanda Director of Research Honorable Ronald Chantunya kuchokera kuja kubalaka. Ronald Chantunya ali kunja kwa dziko lino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana President mundilole munthawi ino ndadzutse a Director of Strategic Planning Honorable Alexander Kusamba Dzonzi. Aoneka ngati amenewo apitanso kumaliro. Maulemu munthawi ino chipani chathu ndithu chili ndi ma region 6 ndipo amenewonso amakhala ma NEC members. Mundilole ndadzutse ndiyambira ndi munthu mambira ndithu kwako kokholo lako ndiyambira ndi maboma 12 a Regional Chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron Chilondola. Zikomo kwambiri tikachoka pamenepo tipita ku north Honorable Kezi Msukwa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tikachoka pamenepo tipitanso ku north makamaka ku south ku Honorable Peter Simbi tumapita ndithu kwa bwana ukajambulitsa ndilejoncho ndithu. Zikomo kwambiri tikachoka pamenepo tipita ku north south ku Honorable Joseph Chavula tikidenso ndithu. Zikomo kwambiri
tikachoka pamenepo tipitanso makamaka ku Lake Shore Honorable Augustine Chidzanja amenewo atipeza ndithu. Munthawi ino tipite ku Eastern Region, ku Eastern Region ku Honorable Mtandama aku Lake Shore afika, ingopitirani bwana ndi bwana. Ndipo apita simbi nawonso kuchokera ku South kujambulitsa ndi bwana. Ndipo akhala ku Eastern Region Honorable Mtandama kumaliza ma region yathu, ma region 6 Honorable Mtandama. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zili bwino si zili bwino? Zikomo kwambiri Bwana President komanso neki yonse. Oh, my chairlady, yes. My regional chairlady, my regional chairlady. Tiambira ndithu ndi ku North. Imirani regional chairlady ku North. Zikomo kwambiri. Ndipo Sento ilipo mwepo pafupi ku Sento Honorable Mama Wende Nalumo. Zikomo kwambiri ku North South. Zikomo kwambiri kakukhala ku Lake Shore, kakukhala ku Eastern TNT ngosendera ndithu. Tiyeni ndithu tifika kumenepo. Ndayilenga ngati imeneyo ndi Lake Shore. Tikatero tikhozonso kupita ku Eastern. Tikhoza kupita ku Eastern. Ndipo South. Zikomo kwambiri mayouth watu masanga tiyamba ndi Lake Shore mayouth. Tikatero tipite so pa center yandikire ndithu center tifike center kenaka north south tiandikire north south kenaka north kenaka tipite ku south kenako Eastern Region kenako Eastern Region. Zikomo kwambiri. Bwana President mundulole munthawi ino tipite mchigawo china chimene tidzafuna kulandira mdalitso. Ino ndi neki yonse kuti mulandire mdalitso kuchokera kwa azibusa athu pa chizungu amati dedication imene adzatisogolera nda Reverend Dr. Archives Katani Mwale komanso Reverend Majoni Aras Galawanda ndi Reverend Brian Kamwendo. Onsewa ndithu ndikupemphani motsogozedwa ndi Reverend Dr. Katani tibwere kuno kuti mudzapereke dedication kapena kuti mdalitso ku National Executive yatsopano.
Ulemu State President at dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, ulemu mayi wa fuko amayi Monica Chakwera, Secretary General wa chipani cha Malawi Congress, maulemu wonse akhale m'malo mwake. Olemekezeka State President ndimati ndingolankhulako pang'ono kuti mfotokozere kuti tiyenda bwanji kuchoka pano. Mmene tichitire gawo loyamba tidzangopemphera kuyamika Mulungu pa zazikulu zimene watichitira. Ndipo gawo lachiwiri kudzera mwa inu a State President ndidzakufunsani ndi onse amene asankhidwa kuti tiyimirire kukuperekani m'manja mwa Ambuye amene ndi amene akwaniritsa kuti zizonse ziti. Ambuye Mulungu wathu, Mulungu wopanda chiyambi, inu Mulungu amene munalenga zimene tiziona ndi zonse zimene sititha kuziona, ndinu wa ulamuliro wonse kumwamba, pansi pa thambo ndi dziko lonse lapansi. Lero tili kukuthokozani Mulungu chifukwa cha zazikulu zimene ife tonse amene tasonkhana muno tili kuona ndi maso athu. Pamene inu Mulungu kuyambira paja pa 8 munavomereza kuti chipani cha Malawi Congress chikhale ndi msonkhano waukulu, ndipo tonsefe ndife mboni kuti ngwaukuludi msonkhanowo, popeza chikufungatira dziko lonse la Malawi ndi manthu wa zipani zonse pasi pa Malawi uno. Tili kukuthokozani chauta kuti zidakomera inu kuchivomereza chipani chimenechi chikhalepo, chiyendetse dziko lino la Malawi mokhulupirika monga mmene tonse tili kuchitira umboni. Tili kuthokoza chifukwa cha iwo onse amene anatumikira kale mu chipani chimenechi, anagwira ntchito yotamandika imene palibe amene angathe kulephera kufotokozera. Tikuti zikomo Ambuye Mulungu wathu chifukwa cha chimenechi. Tikuthokoza chifukwaso cha atsogoleri amene agwira ntchito yayikulu m'zaka zisanu zapitazi, amene inu munawagwiritsa ntchito natumikira mokhulupirika kuti chipani chifike pamene chafikapa. Ife tili kuthokoza inu Ambuye Mulungu wathu chifukwa cha zazikulu zimene mwachita kudzera mwa onse amene akhala gawo la zazikulu zimene zachitika kuti tifike pano. Komanso tili kufuna kukuthokozani Ambuye Mulungu wathu chifukwa cha chisankho cha mtendere, chisankho cha bata chimene chachitika. Ife tichitira umboni zonsezi. Inu ndinu kalonga wa mtendere, za mtendere zimachokera kwanu kwa inu. Kusunga gulu lochuluka lotere, pakhala bata lotere, Ambuye Mulungu wathu ife tili kuona inu. Tizindikira kuti mmodzi wa ife mwamuyitana abwere kwanuko. Tili kutukulira m'dzanja lanu banja lake, achibale ndi ndondomeko zonse zimene zili kuchitika zokhudza m'bale wathuyi, popeza analikonda dziko la Malawi ndipo wafera dziko lino la Malawi kudzera nkutumikira mchipani cha Malawi Congress. Likwezeke dzina lanu ndi kutamandika. Tikuthokoza chifukwa cha bungwe limene lagwira ntchito yayikulu kuti zisankho zichitike, ndilo bungwe la MEC. Atate Mulungu wathu, ife ana anu tikuti zikomo kuti munapa umodzi pakati pathu mwa ndondomeko zoyikika, pomalizira pake
lero tione onse amene inu mwawavomereza kuti asankhidwe. Ndicho chifukwa chake Mulungu wathu tsopano, kuyambira pa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi amenenso ndiye mtsogoleri wa chipani chimenechi, ndi onse amene asankhidwa komanso kuphatikiza ma regional chairman, ma regional youth chairman, ma regional women's chairpersons. Mulungu wathu ife tili kudza pamaso panu tsopano kuwatukulira mdzanja lanu m'dzina la Yesu. Chifukwa chake kudzera mwa inu state president ndikufunseni ndi ena onse kuti tiyimirire. Ndifunse nyumba yonse ngati tingathe tingodzikweza dzanja lathu kukweza kwa atsogoleri athu amenewo. Ambuye Mulungu wathu, chikondi chanu nchoposa pa dziko lonse lapansi, ndipo taona ndipo tikuchitira ulemu zazikulu zimene mwatichitira. Komanso ndife mboni kuti munali ndi cholinga chakutipatsa atumiki awa atumikire dziko lino la Malawi motsogozedwa ndi a state president ya Malawi Congress. Ambuye Mulungu wathu, tili kuwatukulira mdzanja lanu onsewa kuti akakhale wokhulupirika pa mayitanidwe amene mwayitanirako, ndiwo udindo waukulu wakuyang'anira dziko lonse kudzera mkutumikira kwawo. Ambuye lolani kuti ena onse akathe kuphunzira kudzera mchipani chimenechi. Zipani zina zonse zikathe kuphunzira kudzera mchipani chimenechi. Perekani umodzi, perekani kudalirana pakati pawo. Lolani kuti machitidwe awo ndi mayendedwe awo akadziwe kuti inu ndi amene mwawapatula. Lolani Ambuye Mulungu wathu kuti moyo wawo ukaonetsetse za iwo amene ali pasi pawo. Monga inu Yesu Khristu ngakhale munali Mulungu munadzichepetsa ndi kutenga maonekedwe akapolo, muona ena onse akhale okuposani inu. Mtima umeneyo mwazochita za Mzimu wanu woyera Ambuye, atumiki anu ayimirira pamaso panu awa mwazochita za Mzimu woyera, kwaniritsani zimenezi. Popeza inu mudatha mukwaniritsa, ndipo iwo akatsogozanso inu adzatha kukwanitsa. Ambuye Mulungu wathu, pamene inu mwawapatula ndi cholinga chakuti akayendetse chimene chili pa mtima penipeni pa state president amenenso ndi mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress, amene ali nazo ngodya 5 zija, super high 5. Kudzera mu ngodya zimenezi akathe kuwathandiza state president ndi kukwaniritsa chakumtima chimene inu mudayika ngati masomphenya kuti dziko la Malawi liyende kuchoka pano ndipita chitsogolo monga ayamba kale kukwaniritsa zotere. Inu Mzimu woyera amene ndinu Nkhoswe yayikulu imene ili kupitirira kutsogolera ndi kukwaniritsa zonse, chitani zimenezi kudzera mwa a state president amenenso ndi mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress, mothandizidwa ndi ena onse amenewa. Ambuye tili kuwatukulira kwa inu tsopano, popeza ife tonse amene tasonkhana mchipinda chino tili ndi chiyembekezo chachikulu kuti akatipule pansi tsopano pakuchoka pano, pakunyamuka pano akakhale na udindo wakuthamanga konseko nakwaniritsa zakumtima kumene inu mudayika mwa state president. Kwaniritsani zimenezi Ambuye. Mtima wawo ukakhale wakugwira ntchito ndiwo ali pansi kumudzi kuja. Kwaniritsani zimenezi Ambuye mu dzina la inu Yesu Khristu. Mtima wawo ukakhale wodzichepetsa. Kwaniritsani zimenezi Ambuye mu dzina la inu Yesu Khristu. Muwadalitse iwo ndi mabanja awo onse kuti akakhale chitsanzo chabwino pakutumikira mokhulupirika ndi moona mtima
Kwaniritsani zimenezi m'dzina la Yesu Khristu. Ambuye Mulungu wathu, tili kupempha ndi kuwatukulira iwowa, popezanso iwo amene anali kupikisana nawo. Ena sanathe kutenga maudindo, tikuwayikizanso m'manja mwanu, kuti nzeru zimene ali nazo ngakhale sanathe kutenga maudindo amenewo, athe kuchita pamodzi, popeza ndife amodzi, abanja limodzi, ana amodzi, chipani cha Malawi Congress Party ndife amodzi, chigawo chilichonse koma ife ndife amodzi mu dzina la Yesu Khristu. Akwaniritse zimenezi, popeza kudzera mzisankho izi zakumtima kwa wanthu pa ground kumudzi zatumphuka, likhale phunziro kwa yawa mu dzina la inu Yesu Khristu. Tili kupempha Ambuye Mulungu wathu muchite zimenezi, popeza tili kudalira, popeza zinthu zonse zitheka ndi inu. Chitani zimenezi, ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate motsogozedwa ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale okondedwa, pamene lero we are charging you to start the work right on the ground in Jesus' name. This we pray. Amen. zikoma kwambiri azibusatu motsogozedwa ndi Reverend Dr. Kata Nimwale. Zikoma kwambiri chifukwa cha mdalitso umenewu. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Tikupita mgawo la ma resolutions. Tisanatero tisaiwale chimene tabwerera kuti ndi nkhani ya Malawi Congress Party, chimene chizindo chake timachita kwacha. Dzanja mmwamba. Kwacha. Dr. Chakwera. Zikoma kwambiri. Munthawi ino bwana President mundilole maulemu ndadzutsa Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party, chipani cholamula, chipani chokondeka, Honorable Richard Chimwendo Banda, kuti adzatipatse ma resolutions. Zikoma kwambiri. Kwacha. Tupeze manja onse awiri mwamba. Kwacha. Dr. Chakwera. A president wathu okondedwa adziko lino Malawi, koma chokoma chonunkhira yamenenso muli president wa chipani cha Malawi Congress Party, mulandire ulemu wanu. Afefsedwe wathu Mayi Monica Chakwera, mulandire ulemu wanu. A first Deputy President Mayi Catherine Gotanhara, landirani ulemu wanu. Ma directors nonse ANEC amene mwasankhidwa kumene, mulandire ulemu wanu. Ma regional chairman nonse 6 komanso ma regional chairhead, ma regional directors ayuth, mulandire ulemu wanu. Mwabadera inu a convention chair, landirani ulemu wanu. Bwana, ndikudziwa kuti tsiku lomaliza convention yathu ndi lero, ndipo ma delegates okondedwa alukuwa ochuluka akuyenera kumabwerera ku nyumba lero. Mundilole kuti ndingoti maulemu onse akhale malo mwake. Ambuye akudalitseni nonse. Ntchito yanga masana wano ndiyoti ndiwerenge ma resolution amene tachita kuno ku convention. Koma ndisanatero bwana, mundilole malo mwa anzanga amene asankhidwa ndi aini ake achipaniwa anatero agumba kuti akuti mwini chipani tikonze momveka bwino aini ake achipani ni ma delegates alukuwa. Bwana, ifeyo mwabadera timati tithokoze kuti Ambuye
anawatsogolera anthu amenewa, ndipo ife tikutchedwa adindo chifukwa cha iwowo kutengapo gawo. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. Chachiwiri bwana mwachangu, ndimafuna tivomereze tonse pamodzi kunena kuti mpikisano wathu unali wamkatikati mwa nyumba, a family affair. Mwa ichi palibe udani wina uliwonse ndi munthu wina aliyense amene timapikisana naye, ndipo tifuna tikulonjezeni Your Excellency kuti ife ngati adindo tigwira ntchito ndi munthu wina aliyense ngakhale timadziwa kuti awo akusapota uyo awo akusapota uyo. Izi zinali za mabanja. Kuyambira lero tikamatuluka muno bwana, ndife ana abanja limodzi, palibenso kusiyana. Mwa ichi titengerepo mwaya bwana kuwapempha ena onse amene timapikisana pa mipando yosiyanasiyana kuti tiyeni tizindikire kuti gawo lalikulu ndi kulimbikitsa chipani, komanso kuti wina aliyense wa ife ali ndi udindo olimbikitsa chipani, ndipo malo ake alipo akulu komanso ambiri mchipanimo. Mwa ichi bwerani nonse tigwire ntchito. Pomaliza, ndisanawerenge ma resolution, ndifuna ndipemphe kwa ife tonse amene tikusangalala, tiyeni tisangalale molemekeza wanzathu, tisasangalale mowanyoza kapena kuti mwanyogodola. Monga ndanena kale kuti mkumanowu ndi wapabanja, kupikisana kwathu nkwapabanja. Tikuchita malingana ndi constitution ya Malawi Congress Party. Your Excellency, zolemba zogwirizana zathu zili mchizungu komanso nzotalikirapo, koma ndazipanga summarize. Poyamba, mkumano wathu unakumana ndi mawu amene muchizungu kuti rebuilding the Malawi nation, kukonzanso Malawi wathu okomayi. Ndipo President Ntumwi zimene zinakumana kuno zonse kuchokera maboma onse 42 komanso malijon onse 6 ndi ntumwi zokwana 1456. Mwatsoka President mmodzi mwa ntumwi imeneyi watisiya dzulo, akansala akasungu amene tonse tinayima kupereka ulemu ku mzimu wawo, ndipo tipitiriza kuwapempherera komanso kupempherera banja lawo. A President, kukumana kwathu kunatsegulidwa ndi a convention chair Honorable Bambo Kezi Msukwa, omwenso ali mkhala mpando wa chipani cha Malawi Congress Party kuja ku North. Adatha Honorable Kezi Msukwa anakupempani inu ngati President wa chipani cha Malawi Congress Party kuti mutsegule convention ya 2024. Bwana President, unatsegula ni mawu achilimbikitso, mawu omanga chipani, mawu otipatsa ife tonse kulimbika mtima ndi kutiyanjanitsa ngati ana abanja limodzi. Munatipempha kuti tikhale anthu oyanjana, komanso munatipempha kuti tizindikire kuti nkhondo yeniyeni ikubwera kutsogoloku mu chaka cha 2025. Kuchoka pamene pa President kunachitika masankho amene masanawa a Malawi Electoral Commission analengeza zotsatira zake. Kumapeto kwake a President kwachitika zogwirizana izi mkatikati mwa zokambirana zathu. Choyamba, ntumwi zonse zimene zabwera ku msonkhano uno wa chipani chapamwamba cholimba cha Malawi Congress Party zagwirizana kuti zapereka support kwa inu a President, Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, komanso chipani cha Malawi Congress Party nthawi zonse pamene akutumikira ntchito yawo. Chachiwiri, ntumwi izi zagwirizana kuti zikachoka pano zibwerera kumudzi ndi kulimbika mtima kukagwira ntchito mosaona kuti kwada kapena kulidzuwa, koma kwalimbikitsa chipani kuti chikhale cha mphamvu, komanso kuti chipani chidzipambana chichigonjetsa adani wathu mundale. Chachitatu,
mtumwizi Your Excellency zagwirizana ndikukupemphani inuyo kuti inu a president mutsogolere ntchito yokwaniritsa maudindo ena amene sitinakwanitse kuwasankha kuno mothandizidwa ni ma regional chairman komanso atsogoleri aneki. Tumwizi zagwirizana kuti ntchito imeneyi igwirike motsogozedwa ndi inu pasanafike pa 31 August chaka chino cha 2024. Ndipo kugwirizana kwa nkhani imeneyi kunagwera kwambiri pa gawo lokuti chipani cha Malawi Congress Party ngati chipani chimene chili chafuko, chipani chimene sichili cha banja kapena nyumba imodzi, chiyang'ane mbali zonse za chipani, kumpoto, pakati, kumwera, kumawa, ngakhalenso kumadzulo, kuti chipani chathu chikhale cholimba. Fundo ina mukugwirizana kwathu Your Excellency nagwirizana kuti tionenso kuti pakhale kupezeka pakati pa amayi ndi abambo muchipani maudindo onse. Komanso kunakambiridwa kuti tionetse kunena kuti zigawo zonse za chipembedzo zitengepo gawo. Pamapeto limene pa nkhani imeneyi tinagwirizana kunena kuti tionetsetse kuti chipani cha Malawi Congress Party chikhale ndi nkhope yabwino ku dziko, kuonetsetsa kuti mbali ina iliyonse ya dziko ikutengapo gawo. A President, mfundo yomaliza pa mfundo za mgwirizano wathu ndiyo apempha ndi kuwalamulira a Director of Recruitment kuti makomo a chipani atseguke, ena onse ofuna kubwera kudzalowa mchipani abwere, ena onse amene adatuluka chipani koma akumva kukoma ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera komo ndoletseguka. Mwa ichi a Director at Recruitment ndi kuofesi kwawo atsogolere ntchito imeneyi. Bwana President, awa ndiye ma main resolution amene takambirana ndi kumanga mu msonkhano uno wa Convention 2024. Mwapadera atsogoleri anu anakumana ndikukambirana kuti mgwirizano mchipani upitirire ndipo tiulimbikitse. Ngati ana banja limodzi pasakhale kusankhana kapena kuyambana. Mwa ichi mfundo zingapo zolimbikitsa chiyanjano. Fundo imodzi yayikulu ndiyonena kuti monga mene achitira azimayi kuti alibe gulu limene amalitsata koma kuti amalemekeza chipani, kuyimba nyimbo, kuvina, kusangalala molemekeza wina aliyense mchipani. Nafenso atsogoleri a mchipanimu kuyambira ine Secretary General ngakhale wina aliyense achinyamata amene amatilondalonda m'magulu zimenezo zithe, tonse tikhale ana abanja limodzi. Mawu omveka bwino ndionena kuti pasakhalenso personal bodyguard kwa chimwendo kapena wina aliyense mchipanimu, tonse tiyanjane ngati ana abanja limodzi. Izi bwana zilimbikitsa kuti pasakhale awo kuyambana. Tili ndi ntchito yayikulu kutsogoloko. Nyumbayi ikuyenera kukhala yoyanjana yopita mchitsogolo. Pomaliza penipeni, nyumbayi ino bwana ndiyokondwa, ndiyosangalala, ndiyotsokoza kuti mwavomera kuti mutiyimirenso 2025. Ndipo ndifuna ndifunse nthumwi zonse kuti ziyimirire kuonetsa kukondwa ndi kusangalala kuti Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi amene atinyamulire mbendera yathu ya 2025. Bwana President, ifeyo takonzeka kugwira ntchito, ifeyo takonzeka kupangani support, ndipo tigwira ntchito molimbika mwaumodzi ngati Nyerere. Ntchito iyi sagwira munthu mmodzi. Bwana ndikutsimikizireni kuti kuchokera ku ofesi ya ine ngati Secretary General ndidzichepetsa kugwira ntchito ndi ma regional chairman, ma regional chairman, ma director